Le bonheur naît du malheur. Le malheur est caché au sein du bonheur. Le bonheur naît du malheur. Le malheur est caché au sein du bonheur. Le bonheur naît du malheur. Le malheur est caché au sein du bonheur. Le bonheur naît du malheur. Le malheur est caché au sein du bonheur. Le souvenir du bonheur n'est plus du bonheur. Le souvenir de la douleur est encore de la douleur. Le souvenir du bonheur n'est plus du bonheur. Le souvenir de la douleur est encore de la douleur. Le souvenir du bonheur n'est plus du bonheur. Le souvenir de la douleur est encore de la douleur. Le souvenir du bonheur n'est plus du bonheur. Le souvenir de la douleur est encore de la douleur. Tant d'hommes qu'on croit heureux parce qu'on ne les voit que passer. Tant d'hommes qu'on croit heureux parce qu'on ne les voit que passer. Tant d'hommes qu'on croit heureux parce qu'on ne les voit que passer. Tant d'hommes qu'on croit heureux parce qu'on ne les voit que passer. Le bonheur, s'il était possible, constituerait à jouir de tous les avantages de la mort, éternité, sécurité, invulnérabilité, et cela tout en restant vivant et conscient d'être en vie. Le bonheur, s'il était possible, constituerait à jouir de tous les avantages de la mort, éternité, sécurité, invulnérabilité, et cela tout en restant vivant et conscient d'être en vie. Le bonheur, s'il était possible, constituerait à jouir de tous les avantages de la mort, éternité, sécurité, invulnérabilité, et cela tout en restant vivant et conscient d'être en vie. Le bonheur, s'il était possible, constituerait à jouir de tous les avantages de la mort, éternité, sécurité, invulnérabilité, et cela tout en restant vivant et conscient d'être en vie. La plus grande caractéristique de la civilisation orientale est de connaître le contentement, alors que celle de l'Occident est de ne pas le connaître. La plus grande caractéristique de la civilisation orientale est de connaître le contentement, alors que celle de l'Occident est de ne pas le connaître.